3,9. Ertu þá farin? Nei. Ertu þá farin frá mér? Ekki sé. Hvar ertu núna? Hvert liggur mín leið? Og það var eitthvað svona frá þeim tíma. 90 ára. Ég er að fara ná í Sverrir upp á höfða og búin að fara með mömmu, fórum í Bíkó, svo fórum við í Húsasmiðin. Það keftum við svona kúst sem líka skafa til að þrjóa rúðunar og multifunctional kúst. Og til að skafa snjóin af viljum og svona. Og svo fórum við í Bauhaus og keyptum alveg fullt að sitja þar sko á 500 kall og það var svona spurðið mitt einn strákinn úr Fylki sem var alltaf með mér á leikjunum og ég var alltaf á Fylkisleikjunum. Það var eitthvað útsölu hóðn hana og við fórum hangað og fundum fullt af good shit á 500 kall. Það
það eru unga sendum að hérna, hann var í kastalanum í Ríka. Það eru hennilega sendum að mynd, hann var í Dracula kastalanum. Já, við fórum úr Báa og svo fórum